Mheshimiwa Samuel Arama Kuru Nakuru Town West amang'ana Nyamira na bongo wanjana na ategereire Mheshimiwa Kemosia tebire aya na amang'ana yoboso kwanda Nyamira umu speak of it impeached ojiro rigiri MS jiro jakro kore bikao nere ersuwe apart from mwese bikao kwenda tokorero ngotama edina Nyamira County Assembly ige gotoka Nyamira Township ndego koruchiaria nonje dinya enda sande tibironge lakini nyori ya watu wa Nyamira bari gwanja obare bukana kabisa ekara abantu abagonda baji gukora ekikao neke naro jokera bwate ogero tiganjira na bete impeached agende due process agende kotini agende ateba mbete impeached wrongly egere ni ugo speaker bwaye egere na rio aragenderera lakini enjere ibagokora uruno butoko no entu tusinyira otana gaitoruwete mondo radio gobori gayoruwete togonya otana Nyamira egora tosoka wando tari gwanja kibagore binte bironge na rio turagenderera njendo jina mangana itali maya nenda bata getakanwe abarai bonse ba Nyamira tiga baumerane baje bakane kabisa iko ke musimbu yare na amangana tarima yabo Nyamira na botoroje nambo ware tiga promonta acha agikeri kabisa bakani we umuntu bwata magosa manene kabisa usinyirwe gasi ya korano umuntu kurukune seneta okuno kongo tigarangerie inere gasi ya oversight egararo jera abantu abande bakale gukwanira nyomba kia abantu nabairira assembly ororakirete usina gwate powers no museneta tako ba someone go Nairobi ga using his powers so that yaba boring kigera Nyamira so that barue direction ine gasi seneta the gasi ya moto the senate of Nyamira is the one who is supposed to do every katu rekese so that the drama nyengi to kora lakini bono ya kirete ene gasi seneta ne is supposed to do leadership by someone in yaba MCA bari boss go Nairobi ga ali apate na this is the way to take the assembly ya korutete de gromo to imoka bono mambiere ndo motaje ko imoko igo orio kare nyomba gete no agabegete nyomba na no abugate MS yaba ndo kutigabanye gonjo kana busa gotebia bante bintu bitayonje tal my tech I quite agree with the honorable member for West Mugrango tatina Nyamira te is ya roto resort igaba be orderly na ndo motondo grata tata order omuntu gorogwe gavana ne senator egego orega asie senator ne ya untu basamo nya jabur ngikenda Nyamira lakini tindo jigo korere boigo aina magosa manene sana omweshimiwa senator akorete egora akorero ndo kurangiria abantu abwa abarangiria abarangirio jaga na bwate pagwa sine senator abarangiria because wako of senator no oversight the counties how is oversighting the county of Nyamira oneta akobarangirio je kuro muntu abwate MS abande babwate speaker was saying that I think that's not the right. The Garangiria want to go just so that Nyamira to Aroda.